Ndizi TV Ubwansu Bw'umuguzi. Chitariki ibero mwancho muligiriria chumotenyi oikomi omwaka w'ekirubera mirongo ebere nene ngo kwaligirana nda senchira yobo ikiranu tunyara kubato kusanga munaye amayensa eyamori tukoli Jumatano neri tukoli yakabere magiga ya serikali gusiyire bene omoroberio nekeganjakaria gyokwena na obobweni giasha sabange ba aba Kenya hane nabonyara ko bagwikirana chinyagitari ahiriyo koligia obobwene bagenda tukoba kwemurungania asikali batabirengani ngo moroberio taranyara ko bagwikiranirwa bene anabo igobo ikiranu hase chinyagitari akobadara mona bari kibaito mwancho muligire nta mangeto kwaligane tekorende tikatonyara tukolegane tsasenchira yobenge Eginda yana angire ndangeli mwiri nyaoncho agenda komongonyeria na ana gakorire kondo na masome bakanga konuki bana kaya tuikire skuru ne nganyora basigari ebarekera ase paka ba PPI ngababuri mwana uriyo na mwana yarekera na ya basigari abange bakorama amata ya mukuru wa sekenyoro ya karantini me county ya Nyamira ko boli serikali gokora butukibwa bwangerie ko ene kiki Kenya lete ko bagikoirero gusira ku mwanchu abo where you and your family can experience the wonders of magical Kenya every day, all while serving clients from anywhere in the world on your digital platform. Muraibwense Daktari William Ruto ko ene kiabunense ya Kenya negerete ko bagikweroberia nemeroberio aelio ko ene kinga nyale ko bagikoleta batalia banke asumuroberio gutarirense ya Kenya. I'm a believer in the oversight responsibilities of the government delivery unit. It helps us to do things better. Emeroberio gotinyo bokoreri bwechi wizara imeza ya Kenya gochakiwa litukoli arere liko ene kiabune serikali yanyale ko bagikirania chira cha magendero. Ayo amanande amango mwanchumo ligereria ngokoli ne senchira yobo ikirano nyara ko bagosanga munanche kurumo chakano goikera omwelio nabuko yabwate kutrase mitanda yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital wethera YouTube Ndizi TV News website ya www.ndizitv.net semo ya kabere ya studio kwa ngago chere wethera somo no bibanyirilio nigakoro kwa Lydia Mose chinga kibogo Sara Momanyi hagereza ko bakwenekia abuna chibicha munelio kichago chera senchira yobo kirano liane ngoro kwa Josephat Amisi narako bato kusanga amonaye kurumo chakano gwikira omwelio toko ya chaka amaya insaya moyabona mugora bukora se county ya Nyamira nene kurwa ase ekenyorokeria gia karantini ekegotoka nsemo ya Bogusero wodi yerigoma ime ye constituency ya Bogetutu Masabani gobono ya mate ya mokuru ase ekenyorekenya leko bagegwesokia na kobole serikali nyareko bage okora obotukibwa bwangeli banyareko babakwenekia ekene kikianyareko ba gekoirera omwanchwa obogosiri bugima ase chinchira chobo tutukanu korengana nabarbo nigo batebire nyagosira hoyo orenge omorokia ase skuru yoboroso ya ase oboskuru yoboroso ya Eronga Adventist nigo anyara kobaga gotoka gasiritu bugima bwaje ase skuru yono nabarabo nonyana bo nigo bwanyara koba kwemurungani exekelia bate bire buna chinchira banyara tokoba kwe woroboti igoro ya nyagosira nigo kigendeta koba chikoba embe nabo igobo tutukanu obotindi
Chinga kiye chibo igo ya mate yiniga nyare kobe koboria buna abali bagwato ogoganio ko yabanyara ko bagwesokia elio ko babwate si abanyara ko bagwikirania omorobeli obwoko mwenia omwanchu obwasekeri batebire nigo bare abataka abaere buna gutomanya muri kyo tukura se county Nyamira Paul Cup Okara nime yengiyega yumugaka kingi asetokumirana amo nabamenye abaire nabasani abakiranira sayiga kurwengora yabo gucaso gusira ku mwana Ronald Kingi oyosiri obugema bwaya matuka makaitire asecinjera cy'ubututu kana seskureria ya Eronga Adventist kurengana muna Agnes Nyanchama Kingi oyurengina umwana yoiga nigakwerera enjera banyole toroboti goro yogo kwa kumwancho yobo egendoki abaka kyonduko wekarero yange bitukuria Jumapili nkaranse isikongo sibiti yanga ngarara abantu korokoro musacha n'umukungu bakumbuli namba yo mwisika wana okurukuri net king ngababuli ngaimu kumuhira gatabanga n'umwana wa umwana wo kumurangiryo rero ngo ruware tabichikwira na gitari ngababuli yarangerie nene nei wate bakenya gitari mu bwate bakeruri ingi mwa mutigera nomba mu gocha kundi kagara nari kumanyora na gitari agatenga ndi net yakorangira ngakira rinati bakaminoka gocha ingo ikane ikirige itanga batabinda yana yanangire ndangeri mwiri nyawoncho agenda kumungonyeria na ana gakorire kondo na masomeri bakanga konguki bana katu ikiri skuru ne nganyora basigari ebarekera ase paka ba PPI ngababuli mwana uriyo na moya arekera na ya basigari abangi bakorama bakamanya kombwata ngatabuli bugo nkamenya kumenganyora mwana nembolera ari akwete ningana boigo mu murumu abo moke akwerera enjira baigita seskuru na wakone kyondoko asebanyorete umwanjobo tayo na inda sobo ikobwense toge skunu to konyoranga bamana nasirita to kwenda guchalinda sibakora enyombere self contained kero monta wate kyupukia hada tanya njumorore muna sirata tomani ko murusia to instead to gote abona chite ngara tanya no mwel komorora na ngana na varo iri biye gari yitiko kyakon korigeri nsabu na barugete akini terana chiti korigeri okuruko kuba tabatanya bakurutire son butuko bakanda bakori biraso bakasikira na bakarara bakanda kero monta kanda korara lakini bakora irumu wa nyomba naye abana bakana barubi babo gitumandi muna barakate nakanyaranga fat kumurangiras ayikorera abana bagere ba cyagi program akero baje kumutoro bakanyara rende takari koboka ingabo igo yatarirwa munabaire nabasani abo bayirorera mabera kubwatekana muno bototo inyorekane nga omumuroyo igani gagasirire enkeyega na bwigo nigagendere ko bagakolinda ngina uyuru muroire asebono etaya yalimire torengo muntu bekanisa nabarere rime kanisa no muntu wanjete manyisa mwana bintu byo gutumika mariro yo gutindi apana fari gutumika na itora tabenga osega chitaga ito akarere tuwaye ntuma itinga kia kwete etokumeti torona magomba manene aki umwana one roro konye nkei umwana uyo minto chabumbire paka ya ikeire gabono na itu twatwariro gosemeringa umwana obeire ugochokotokona aki umwana uyo minto gara bugitese bana lende nchega nataka obumane bu umwana one mbumanye egeko gara umwana one skuru imuntu tejo kosana nyenete bago banterine ngati umwana one akwete bokonyi bonde timbu ati mwana wina rolengo manana kanya tarari ku na kama someri chikonda nanje na chankare mara timbu ati kende kanya na rukongora chinda tera wana roje kana nya ba onya na makuli ayi wana ngata banga tare kungira muti yakara timbu ati saitisi nonya nake timbu ati kende pi aseba sabire abarayibale no moyobo wancha wesona negativu nenchire ya moyoko bakonya elyo korobelia omujega bwa matanga anyagosira kina asora ira bagambi baito akimokonyo umwana omintangi nesi kwana mwana muna cheru samani akina boko nkonyo omwangena nigonde marite na kalemere nale marera igoro omwe MC yane nyambega kisasa nanda akorugisa na nche no yogisesa ande macheno oyo to ete chipura kur karantini nyeme ate taguntika na bago nkonya omondo korukwa omochumbo ana totogeti oto tange toka sukar to tana kwa na machumbe ga iga korukwa nyamba na kisayo kora nche tokonya 07 99 50 66 76 irieta ga kare tangna Nyanchama Kingi igingo reporteria igetaseni kya wanjete kya Ndize TV kurugege igas tinseme chiga chabo gusero
kinyuri kia karantini ime ya kaunti ya Nyamira igongoro kwa Polycarp Okara. Bimana maliki oito Polycarp Okara korwase kaunti ya Nyamira nigobono magega ya omoswada kobekwa bose we bunge ya Senate nere omoseneta Otana River Danson Mungatana nigo egati ya baraibechi kanisa bagenza ko bagwesokia na komo chia omoswado yo asolingete buna kanisa hebegati ya chisemo chiria chikonyara ko bachiko na chwa evango kolengana na Pastor Evanis Sonduso nigo atebiringe gatambukiro ekyo nigo karachiko bage koba egurube enena gucha saba bwatani abe chikanisa asebatabira bwa gwikirana se chikanisa nigo bare anena bonchoreria nabo igo bagende tokoba bako butorwa evango asobokorera bwabo bwakiralitiko iganera mangana ye kanisa igesike kanisa bagoje kanisa babe barujije sadaka cyabo no gitaisi cyabo batari ko nyakubolinga ikigocha egendo gyo kabara abolingelinga ekanisa kereta likobeke meroberi buya enyolenga bariko nyara wakana abakoli emirimo babo lelyo eserikali wende bose na busieka serikali njya yaboche kanisa ebolinga pasa muna kuwabuka mande ngakyo wakana rent yawo ya nyumba tigeye kanisa ngakyo wakana they believe ngomubasa akoru nowhere ajage korandia kerarandia abantu bache kanisa erinda sangirese daga. It doesn't happen like that. There are sacrifices chia kolirwe no mubasti oyo jira se kanisa eserikali egwende kubwatia nga umuntu oyo korandi ogera ebange yacha eyabata etozangire na kia komenya how does he pay school fees na kia kugole ndagere yabana bae na kia nyumba na kia wakana bindo mune bikere serikali ra address ebe concerned with the welfare of the church workers, then we can actually Togos kamotwe litkoria kabere magega ye serikali gokora obonchereria bumorobelio bokonyera obubwenya kurwa sekeganja kelia kya NHIF chia sesha nigobono aba Kenya nene abamenye kurwa sorogongorwa gusiba gendere ko babago segetwa babanyare ko babago esonania amonomorobelio kwerikia eli banyare ko babako bwatani gwase omorobelio yo okwana litkoria lero asinchire ya moyo ko basegeta abamenye kurwa ase sub county ya North gosema saba North omo DCC kurwa sensemo eyo Stella Wanyela nigo anyare ko bagakorera boikira n'ubuyaho burachiko babo koretwa kubatukana bono no kwerikia asomorobelio oyo bwa okoenana obobwenya bwoshano mangana boigo yanyara ko ba igegosirwa negati ya abagambi abo banyara ko bagwikirana asomorobelio yo boko basegeta ba Kenya banyara ko bakwerikia sha mweze kujisajili kupitia kwa star 147 hash kwa simu yako tu. Kama uko na simu itakupatia maelekezo vile utaenda. Ukimalizana na pale unaweza enda kwa cyber ili uweze kuupdate family members wako, beneficiaries na wewe mwenyewe na details zako zingine. Lakini kwanza tunataka watu wajisajili na hiyo star 147 hash kupitia kwa simu. Kuna mambo mengi tu ambayo SHA itaangalia. Wameenhance zile services zenye NHIF imekuwa ikipeana. Wale wamekuwa wakijilipia 500, mnajua kuna services gani mmekuwa mkipata. Sasa kwa hivyo saa hii si 500 ni 300 kwa kila mtu. Kwa mtu kuanzia 25 years kuelekea juu, hata kama una kazi unajikakamua unapata huduma bure kwa health center na kwa dispensary, huduma bure. Wakikurifaa ndio sasa NHIF SHA itafanya kazi. Lakini kuanzia leo kama umejisajili ukienda pale health center, dispensary unafaa kutibiwa bure. So serikali inataka kukaza kabisa ihakikishe hizo dispensaries ziko na madawa ya kutosha na ukienda pale unapata huduma. Kwa hivyo tujue kwamba hata wamama wenye wanajifungua kuna linda mama imekuwa enhanced. Oro afyayangu.go.ke erinde munyale kwa register ezerekali nyalko babika somurobelio moko bekwa ase program yo gokorerwe emirimo emiya asinyagitari naende monyolenga bakurukwanga community workers promoters na ubono ba ukurifa guchia ese dispensary
gose baqualify gocha ase sub county hospital onyore ko referred to a county level or the national level asobu weniwa Manchomo rigereria nore no bosi bore naye gosange karangeri kiago amona intwe ine konyara ko bago gotarera enyagitari ende yonse asaritukoria kabererero nabo igona bagotwerera nakikonyara ko ba gokonyora omorobirio bwa obobwenia ekad area yasha yenyara ko bagego gosirira nyara ko kwenyorera obobwenia gose naye nigo konyara ko bagokuba gogote bigonyara ko bagokorwa chibesa koboko riro nyara ko baho kwenyorera obobwenia aseritko rero turigeria nyara ko bakorekana iskori rogongo rwagusi ni gomora ibwense Dr. William Ruto itukuria rero nyara ko bagago sioria bene omoroberio o Magical Travel Kenya Expo oyorengete kobeka emeroberio aho kuye kwarigania abagani gotarera imeyense ya Kenya gati yabo abatari moroberio ini gonyara ko bokwenekirwa asigeti kia Huru Gardens ime county ya Nairobi aseruta tabirune serikali ya Kenya kwanza nigegena tako bage korobya emeroberio aho yabagani goso imeyense ya Kenya una enchera eyemo yokwenekirwa buna banyara ko bagotarera chinsana nabo igogo tarera anene chitugo chiria chia oro sana moroberio yo nigo nyara ko bakoreta amo ababwatani akorwa se sector eliyobatari. We have implemented a visa-free policy, making it easy for us to welcome people from every part of the world, both tourists and business travelers, to visit Kenya, and for all our visitors to come home without any difficulty. You all agree that it will not be fair to ask anybody going home for a visa. Because if you're coming to Kenya and you're coming home, it's only fair that you come home without any hindrances of requirements of travel documents. I am pleased to announce yet another milestone of introduction of digital nomad work permit, specifically designed to welcome global digital professionals, allowing them to live and work in Kenya while enjoying the country's natural beauty and high-quality lifestyle. Kenya can be your home, where you and your family can experience the wonders of magical Kenya every day, all while serving clients from anywhere in the world on your digital platform. And it is the reason why we are expanding our fiber optic footprint across Kenya, so that from any part of Kenya, you can work because you will be connected. We are introducing a transit and long connection travelers electronic travel authorization. Again, another milestone, which enables transit visitors to step out of the airport and explore the beauty of their home away from home. It will now be possible for travelers who have 12 hours, instead of spending it at the airport, they can step out, they can come and enjoy a meal in the city, they can go to the national park, they can see our wildlife, they can visit our national museum and be able to travel back. And that visa arrangement is being rolled out to make sure that we have additional numbers of people. Moroberio o yumanchomo rigereria nigo nyara ko bago ko bareta amabarai aho gati yabo omowaziri bwo oboncherere Rebecca Miano no mugavana bwe county ya Nairobi Johnson Sakacha gati abande abange abanyara ko babago segetana gwakira ekokwense ya Kenya nganige bwate binte binge na ebiyamono ibigendeta ko babiko barigania abagani korwa ase chinse cha isco nigo boyo banyara ko bakoboria abakenya babasomo stadium moto likwenekia abanyara ko babako yetogiense ya Kenya heligendere ko ba ekwarigania abagani abachiko babakoleta engeri isaine ase sector yoboncherera na boigo area yobotari. Tourism is investment and trade in services. We trade in joy and adventure, and we'll work closely with you. The CS for roads and transport, there is no tourism without transport. The CS for education, we partner, there is a lot of capacity building that is required. Earliest fossils of humankind have been found in Kenya. So when we welcome our visitors, we tell them this is the real deal,
and welcome home. And many times it's easy for us to forget that God has blessed us. And sometimes we focus on the negative. We have a beautiful country, beautiful weather all round. We have an amazing president who understands, whatever you bring to him, he's able to put it clearly. A champion for climate change. We're the environmental capital of the world with UNEP here. So please, even if there are 2 things you don't like, say 5 things that are working about our country called Kenya. Tokoska motwe omotenenli bwa waziri ibigore omo waziri bwa magane chinse chesko Musalia Mudavadi itukole rero niganyara ko bagakora omuyega bukoleta amo ababwatani babasubati kuruase orogongo rwa Afrika mu rubire nyara ko bakolekana me county ya Nairobi okwana Mudavadi ganyara ko bagakwegerera ibitambukiro anene ibirengete gutinya obokoleri bwa basubati na koboli chinse cha Afrika kwana kiabona chenyara ko bachiko bekemero bire aho yoko basira na obokoleri bo basibati kunyara ko babugo tingi gwomuliki oito dipo na sanya nigagoterera ase obokirana Omosangerekano o United Nations Security Council on Women nigo bagokora wano munene bwa waziri Musalia Mudavadi ase kirenga gioko na naliba kagochia sabasubati elio banyare kosanga ebirengere byabo. Countries worldwide have developed national action plans to implement the United Nations Security Council resolution, raising awareness of the unique challenges women face in conflict and post-conflict settings. In Kenya and many African countries, women are included as key stakeholders in peace processes, with their voices being heard in negotiations and decision-making. I will assure you that Kenya fully supports this global agenda. Gokwana imeye county ya Nairobi, Mudavadi nigatebirenga abasubati nigo bakunereri wachinga kibona abolirie abasubati kuinyorwa na gotatigwa magega. While we acknowledge the progress made, we must also confront the challenges that remain. Women continue to be disproportionately affected by conflict and are often targeted by violence and marginalization. We must continue to broaden the base for the inclusion of women at all levels of peace and security efforts, not just as participants, but as leaders and decision makers. Omo Principal Secretary of Gender Anne Wangombe nigo boigo atebirenga omwana omunyaruka na boigo musubati nigo bare abingencho ase amagendero. Gender equality is not only a fundamental right, but also a prerequisite for achieving sustainable development. When women and girls are empowered, entire communities thrive, economies grow, and nations prosper. The inclusion of women in peace building and conflict resolution is not just an issue of gender equality, it is a matter of ensuring sustainable peace. Women are powerful agents of change, and their leadership in peace processes lead to more lasting and inclusive outcomes for communities and nations. Chinga ke serikali ya Kenya ngendete kona na libagari gija kuchia sabasubati eli banyare ko bagusanga ebirengere byabo. Mudavadi nigatebirenga nigere bijya kubwatana na mune serikali ya mona babwatani bande eli banyare gukinya ebirengo byobokoreri. This requires the support of all stakeholders, governments, civil society, regional organizations, international partners, and local communities. If we truly believe that our women in Africa and globally are important, and let me just focus on Africa, then let us start with our own parliaments. Let us start with our own county assemblies. Kuripota ya Ndizi TV letera na nkuru kwa Dipon. Asanya. Rabati orura ya Dipon asanya mwancho morigelia naruto wakira omosmari amaya senchire wikirane seyamo. Jabono mogoroba kurende chida ikachinge chire motwento chikobato goswa imeya umoroberio
obosera bwenga kirenga kenene tuguchikoba tugusangamana bagani bane belitskoria rero nechinchira aturanyara ko batokoreta okugayana no kubwatana okuya echinga kibono ase chinga chitokonyora nga emiremo yanyare koba gekoera chinga chinyinga chenyara koba chikubuneka ase kali bagoteba nga omosacha niganyara koba goswa ase nyomo chinga kiarenge ase miremo kirabaswira ase miremo emiremo yanyara koba gekoera ine nchira kituranyara koba tokoreta okuigwana na ogoikiranu no gotanga okubuneka wechinyomo chinga ki emiremo yanyare koba gekoera ekiraba bwatani bare ase enyuma ekerengere kya umwancho morigeria liboriago nigolira belie ngencho kegima chinga kuzo koba togo sangamana bagani bane Pastor Gideon na boigo Pastor Joshua nyara koba tokorera amange uli nyara koba koneka chibicherilio kichago chira senchire boikirano sara momanya sema yakabere studio de moso nyara koba konekia unagochire gwetera somono bimanyirili nagoro kwa Josephat Amisi na koganiro buligiro bya bumero buli kubotya imiandizi TV